Thosaigh mé amach ón Istanbul an carthrúlá de bhí an bhórta an bhíonn seachta, agus tá thart chuig ciliméadar siúlta agam go dtí seo, agus beidir 200 fách agam, agus tá €6,000 bhaile agam bhaile agin is dócha san jigsaw agus friends díret. Bhuail mé le go leor daoine cinálta ar an móthir agus daoine ag éirí siabanna thuirt chum nó agus ní raibh mé ábalta siabáil nó fiú bróga ach isce nó bia sin ceart go leor bhí sin go hiontach. Leis an teas tháinig na stoirmeacha agus bhí stoirm amháin agus bhí an sort an tintrach ag teacht gach cearan ó chuig second agus bhí muid ag fannacht sa bubble is dúcha agus bhí sé just do chuide. Bhí muid ag smaoinemh beidir gur nach mé muid fós beo ar maidin, but buchas na dia tá muid fós an.